Hk'a peu-eˬ po bon lawˬ ve. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ suh jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ ngaˬ hui bon g'a lawˬ ve pa taw bon uiˍ jaˇ, Awˬ pa. Teˇ hk'awꞈ le hk'e le, chaw moˍ chaw co lonˉ teˇ geh nawˬ geh maˇ g'a hpoˆ laˬ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ moˍ htaꞈ nawˬ shiˍ uiˍ sheh yuˬ leh gaˬ la tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve bon uiˍ jaˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ miˬ le le, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, teˇ g'aˇ le le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve a naˍ lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ moˍ htaꞈ nawˬ maˇ hpuˇ tcuh laˇ leh ponˬ tcuh laˇ ve bon uiˍ jaˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ hk'a neˇ daꞈ ve hk'a caˉ daꞈ ve teˇ g'aˇ le le geh htawˇ, a naˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a gaˬ la ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ hk'oˆ laiˉ kaꞈ laiˉ ti laiˉ miˬ hpehꞈ haˍ dawˇ haˍ chehˇ leh, chaw suh chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ moˍ yehˬ miˉ hoˆ taˍ leh, a shu yawˇ aˉ hkaw ceh chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ nawˬ lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, teˇ kaˬ le le, teˇ yehˬ le le, teˇ hpoˆ le le, teˇ moˍ ehˉ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ moˍ ehˉ nawˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le htawˇ, nawˬ ve teꞈ chehˇ ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ leunˇ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ awˬ ngaˇ ha g'aˇ hpehˇ tiˇ sha teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui maˇ nyi maˇ mawˬ ve, maˇ shiˍ g'a ve, pa haˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ yuˬ poˬ laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ, a naˍ lonˉ chi haˆ poˬ k'ai leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ k'awꞈ jiˆ laˬ g'a tuˬ htawˇ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw hpehꞈ la tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi lawˬ hkawˉ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ อุบัติเหตุ hpehꞈ leh, naˆ tsuhˇ yehˬ ICU hk'aw g'a chehˇ taˍ ve laiˉ nyi gaˬ peuˬ. Yawˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh chi teˇ hkui hk'a gaˬ a shaꞈ caˉ piˇ chehˇ ve pa taw, ngaˬ laꞈ hpawˇ chehˇ taˍ ve g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi nawˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ moˍ ehˉ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa ha k'aˉ leh yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ sheˍ. Yawˇ hk'e le chaw laiˉ g'aˇ a naˍ lonˉ htaꞈ maˇ k'oˆ, kaoˍ nyu ve a naˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, g'a hpuˇ g'a mawˬ leh g'a hkanˍ chehˇ ve, naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve chaw maˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh ga piˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ meh maˇ hteꞈ leh lawˬ maˇ gaˬ htawˇ, nawˬ haꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ laꞈ sheh che leh chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na-e piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi teˇ g'aˇ haˆ na la leh nawˬ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ k'awꞈ laˬ g'a tuˬ ha k'aˉ leh bon naꞈ piˇ-oˆ. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le htawˇ, yawˇ loˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ, haꞈ ve pehnˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ yawˇ hui geh chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ sheˍ. Awˬ pa yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw loˍ chehˇ ve co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a leh, ngaˬ hui hk'a shuˍ bon yehˬ hk'aw lo maˇ g'a laˬ htawˇ, ngaˬ hui hpehˇ tawˆ tuˬ ve ponˬ hpe ponˬ laꞈ ve awˬ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yawˇ hawˉ paˍ nawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ ceuˇ caˬ saˍ laꞈ awˬ pon htawˇ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Awˬ yanˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve, hpehꞈ haˍ jaˇ ve awˬ ti awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh ponˬ g'a tuˬ coˇ caˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ leh awˬ pa awˬ e htaꞈ a naˍ lonˉ chi hk'aw ponˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve yawˇ ve ceuˇ caˬ yaˇ, yawˇ geh g'a ga chehˇ ve ceuˇ caˬ กรรมการ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ hkanˍ suh leh yaꞈ shawˉ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh lawˬ hkawˉ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ sawˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Online hpawˇ na chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui ceuˇ caˬ ve หมายเลขบัญชี leh awˬ teˇ hkui awˬ hawˉ taˆ la tuˬ yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh hpu taˇ chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shaˉ naꞈ hk'a gaˬ nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˆ bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ leh, yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ hpehꞈ chehˇ ve laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ tawˆ la leh g'a sho shaꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ leh ngaˬ hui nawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ nawˬ geh lawˬ hkawˉ tuˬ k'awꞈ ga laˬ hpehꞈ ve bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve kanˉ awˬ pon yehˇ tuˬ teˇ g'aˇ a ciˉ taˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve kanˉ awˬ pon daꞈ ve awˬ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh kanˇ paˆ hawˆ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˉ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 233. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 233. Ca mawˬ k'oˍ k'o teˇ geh tu leh k'a sheˍ. Yaꞈ nyi saˍ laꞈ lonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw, Haˍbaˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3, Haˍbaˍkuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 3, kaˇ naˉ ehˉ 17 taˍ leh 18. Maˉ nawˆ suhˍ a pehˉ meuˇ shiˍ saˍ luˍ shiˍ teˇ hpaˍ maˇ nawꞈ leh, caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve awˬ hk'oˆ, yawˬ ehˉ hk'a peu-eˬ suh k'ai leh, nyuˇ hkawˆ hk'aw lo nyuˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ ve htawˇ, ngaˬ ha lehˬ chehˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ geh nyi ma gu leh, bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ sheˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ naꞈ htawˇ kaꞈ awˬ nyi daꞈ ve, awˬ yanˇ daꞈ ve, chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ yanˇ a hkaw-anˬ k'awꞈ g'a ve, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ leh kawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui a nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ha lehˬ k'a g'a chehˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ nyi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ bon lawˬ ve ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ gaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh kuiˬ lo teꞈ tu la leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ ve, chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve law tehꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve law k'o, caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Ngaˬ ngaˬ hk'oˆ lo k'o teˇ chi pun teˇ pun naˉ, mehˆ kaꞈ G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la cawˇ ve. Hpu shi ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ chi taˇ tawˆ la cawˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw suh kuiˬ lo teꞈ tu la-oˬ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ-oˬ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo teꞈ tu la-oˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ te leh ha lehˬ ve te k'oˆ leh, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ baˬ tehꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na yuˬ leh te tawˆ la ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ hpehꞈ ve law k'o, teˇ geh bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh, bon ho lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te. A naˍ lonˉ htaꞈ pa taw leh, hk'e kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw leh, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ yawˇ dawˇ nawˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'uˇ suhˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon teꞈ tu la-oˬ ve law k'o, ngaˬ hui te tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ maˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh ha lehˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na yuˬ leh henˇ k'ai shaˍ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ nawˬ haꞈ leh te hpanˍ taˍ laˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ-e taˍ ve htaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ ceuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hkanˍ yuˬ laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh leh, shehˆ nyi gaˬ ve htaˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ leh ngaˬ hui yonˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Awˬ hk'oˆ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yanˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Caˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na leh, nawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ uˉ peunˍ leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ leh, nawˬ tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a kaˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui ha lehˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ pawehˇ chi peuˬ-a k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ a hk'e le ceh pehˆ le lehˬ, aˉ nyi htaˇ aˬ suhˉ teˇ shiˉ aˬ suhˉ teˇ ha pa hk'e ceh ngaˬ hui k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve k'o, chi htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ hk'a dehꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ dawˇ nyi-a nyi law k'o, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh pawehˇ te ve k'oˆ ve chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon te jaw muiˬ leh te guiˇ chehˇ ve hk'e le ceh ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ huiˉ ma maˇ g'aˇ ve, venˇbaˆ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teˇ geh suh tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh suh-a leh, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ oˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve hk'e le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo peˬ pa ve awˬ ceuˬ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Haˍbaˍkuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Haˍbaˍkuˆ liꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e leh ca k'awꞈ g'aꞈ nyi law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Haˍbaˍkuˆ yawˇ tawˇ chi hk'e maˇ te yaw sheˍ leh, yaꞈ sheh ngaˬ hui liꞈ hpu g'aw k'ai taˍ ve hk'e maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve chaw ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve chehˇ ve cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi k'oꞈ-e ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve a shaꞈ teꞈ ve yawˇ hui awˬ hk'aw maˇ cawˬ. Maˇ oˬ ve awˬ haiˬ te ve, maˇ oˬ ve haiˬ ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ haiˬ peuˬ ve k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. Daꞈ ve chaw cawˬ sheˍ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ yonˍ yeˬ ve chaw cawˬ sheˍ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ oˬ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, G'uiˬsha piˇ-a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ ve, chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha suhˉ jehˬ leh, G'uiˬsha maˍ piˇ ve chaw hk'aˬ hk'e te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Baˍbuˍlonˍ chaw, chaw haiˬ lonˉ le, haiˬ ve mvuhˇmiˬ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ shawˍ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ fawˆ mehˍ ve yoˬ. Bawˆ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ ceˬ teˇ hpaˍ yuˬ k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Daˍyeˍlaˆ hui awˬ ceˬ g'a te ve kaꞈ chi htaˇ yoˬ le. Haˍbaˍkuˆ liꞈ chi ve k'oˆ-a ve chi ve chi hk'e le ve htaˇ yoˬ. Chi ve teˇ pawˆ yoˬ. Baˍbuˍlonˍ chaw laˬ leh, Daˍyeˍlaˆ hui htaꞈ kaꞈ yuˬ k'ai ve chi ve htaˇ yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha Baˍbuˍlonˍ chaw htaꞈ cuˇ leh, haiˬ ve chaw htaꞈ cuˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ fawˉ mehˍ ve nyiˉ tiˍ ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ la ve htaꞈ Haˍbaˍkuˆ chi yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve yawˇ g'a shiˍ, yawˇ g'a mawˬ, yawˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Haˍbaˍkuˆ ve nyi ma awˬ hk'aw ca chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nawˬ ve chaw ceuˬ vaˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nawˬ leuˆ yuˬ-a ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ haiˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ cuˇ laˇ leh, haiˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ yehˇ leh, nawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ fawˉ mehˍ-a te ve laˇ. Nawˬ ve chaw htaꞈ k'awꞈ te luˬ te sheˆ-a te ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le. A lo hkanˍ maˇ g'a-o, chi hk'e maˇ te laˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'e leh nawˬ ve chaw ceuˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ mehˉ jaˇ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pehˆ jaˇ. G'uiˬsha awˬ hk'e htaˇ te Haˍbaˍkuˆ nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ha jaˇ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha geh hk'a tawˍ leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ na nyi chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma te chi hk'e hpehꞈ ve le. Aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te chehˇ ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha maˇ heˆ laˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ te-a ve maˇ heˆ laˇ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ nawˬ te puiˉ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi hk'e le ve hpehꞈ la chehˇ leh, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw ceh haiˬ ve maˇ heˆ. Awˬ baˬ ve chaw haiˬ ve htaꞈ k'awꞈ cuˇ laˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'awꞈ bawˆ tuˬ ve, k'awꞈ fawˆ mehˍ tuˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'ehꞈ chi hk'e ceh ceh ve kaꞈ, nawˬ ve chaw ceuˬ hk'aw teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ, teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la tcuh tuˬ ve law k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Hkanˍ maˇ g'a-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh, Haˍbaˍkuˆ chi G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ hk'a tawˍ chehˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Haˍbaˍkuˆ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ fawˆ mehˍ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ bawˆ la ve chaw chi ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha suhˉ k'awꞈ jeˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ te luˬ te sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha yuˬ leh Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve. Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ mawˬ tcuh k'awꞈ shiˍ tcuh ve yoˬ. Oˇ htaˇ Haˍbaˍkuˆ nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la ve, nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ ve chaw yaˇ awˬ pon dawˇ haˍ jaˇ ve, hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e ceh ceh k'oˆ ve le k'o, chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve awˬ, ngaˬ hui a naˍ maˇ geh k'oˆ ve le. A naˍ geh ve aˬ htoꞈ ma ca k'oˆ-o le. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ a maˇ hpiˇ lawˬ hk'e k'o peuˇ bon zuhˆ lawˬ-a k'oˆ ve, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve na g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha te puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ heˆ. Daˍyeˍlaˆ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ, ngaˬ hui kaꞈ chaw yaˇ hpehꞈ a sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to aꞈ hk'a dehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ leh, nawˬ aꞈ lehˬ a naˍ lonˉ chi maˇ geh mehˍ, hk'aˬ hk'e k'ai hk'aˬ hk'e te hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ maˇ geh mehˍ k'oˆ a laˇ ve maˇ heˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh a naˍ maˇ geh k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma hk'a dehꞈ maˇ k'oˆ a laˇ ve law k'o k'oˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha yonˍ ve yonˍ ve yoˬ. Yonˍ ve ca k'oˆ a laˇ law k'o nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'e ceh maˇ heˆ. Pawˇluꞈ le ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ liꞈ hpu hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ngaˬ hui nyi nyi sheˍ. Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw a tuˬ chi taw taw te g'a leh ha lehˬ ve bon hkawˇ chi ma ma maˍ g'a ve chi ma ma maˍ hpehꞈ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve k'awꞈ a shu k'awꞈ tawˆ baˬ piˇ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ suh htaˇ yawˇ a shu k'awꞈ tawˆ baˬ piˇ ve. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha yonˍ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ leh chi hk'e ceh hpehꞈ ve chaw law k'o, k'awꞈ ca tawˆ cheˆ tcuh g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve law k'o chi hk'e hpehꞈ la ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ maˇ k'oˆ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hteˇ nawˬ htaꞈ maˇ geh puiˉ mehˍ maˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Oˉ k'oˍ guˆ tcuhˉ a leh, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw maˇ geh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, a shu yawˇ awˬ to maˇ nyi haꞈ shaˉ shehˇ chi hk'e te chehˇ ve awˬ hk'ehꞈ maˇ heˆ le. Chi hk'e te law k'o awˬ leh meuˇ nyi ma g'a luˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw leh, a naˍ lonˉ chi ve ngaˬ hui ca nyi nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Chi teˇ hkui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ bon lawˬ maˇ hpehꞈ-oˬ. Te k'ai te laˬ k'o hk'aˬ hk'e k'ai leh awˬ leh meuˇ ve awˬ co awˬ yanˇ gaˬ la ve hk'aw chi hk'e k'ai g'a tuˬ yoˬ le. Bon yehˬ cawˬ kaꞈ bon lawˬ maˇ hpehꞈ-o ve le. Bon yehˬ cawˬ kaꞈ bon yehˬ k'awꞈ mawˬ k'awꞈ kawˆ ve, shu kaꞈ k'awꞈ hpoˆ laˬ laˇ k'o k'awꞈ laˬ maˇ hpehꞈ-o ve le. Kawˆ ve geh la ve kawˆ ve bon yehˬ kaꞈ bon ca lawˬ ve maˇ hpehꞈ-o. Oˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e le. Nawˬ meh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve hehˉ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ nawˬ ve awˬ duˬ bon yehˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ maˇ hpehꞈ-o. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te chehˇ leh G'uiˬsha-oˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha geh lo hk'a tawˍ chehˇ ve chaw cawˬ maˇ jaˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve. Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ chehˇ leh G'uiˬsha geh lo bon g'aˇ hteꞈ hk'a tawˍ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha geh lo g'aˇ hteꞈ hk'a tawˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo law na chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha k'awꞈ te tuˬ ve awˬ ceuˬ Haˍbaˍkuˆ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve teˇ htaˇ, Haˍbaˍkuˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaˇ naˉ 17 hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Maˇ nawˆ shiˍ maˇ nawˆ kaꞈ, a pehˉ meuˇ shiˍ maˇ nawˆ kaꞈ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ suh kaꞈ, ti mi hk'aw ve caˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai kaꞈ, nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ teˇ hkeh maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Kaˇ naˉ 19 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Haˍbaˍkuˆ yawˇ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te cawˇ ve Haˍbaˍkuˆ hk'e le ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkui sheh paˇ lo ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e te chehˇ ve chi htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma na g'a leh Haˍbaˍkuˆ hk'e le mawˬ leh shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, hawˬ leh mehˆ g'uiˬ shoˉ e k'ai cawˇ ve chaw, ha lehˬ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Haˍbaˍkuˆ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve g'a mawˬ leh G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e ceh teˇ ve law teꞈ chiˉ kaꞈ te laˇ maˇ g'a ve law tehꞈ k'oˆ leh nyi ma luˬ leh hpehˇ baˬ leh, nawˬ kaꞈ G'uiˬsha paˇ lo maˇ laˬ leh, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ veuˇ daꞈ k'ai law k'o, nawˬ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ kawˆ tuˬ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ awˬ lawn ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'o hk'e leh, neˇ chi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ laˬ ve ceˇ. G'uiˬsha ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ paˇ lo g'aˇ hteꞈ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kawˆ jehˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ cawˇ le. G'uiˬsha ve awˬ lawn G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ lawn G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ la ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui leh nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hpehˇ baˬ, bon lawˬ ve ngaˬ hui hpehˇ baˬ le. Leuˉ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve loˍ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te-o law k'o, teˇ pawˆ awˬ bon maˇ lawˬ laˇ ve cawˇ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve le. Maˇ heˆ k'o bon lawˬ htaˇ k'o, chi hk'e g'a keu, oˇ hk'e g'a keu, keu bawˬ jaˇ k'oˆ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai law k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo naꞈ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ vuiˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ jiˆ tawˆ e law k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ngaˬ hui paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ la tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Haˍbaˍkuˆ hk'e le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, hpehꞈ haˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha kanˇ paˆ cawˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ k'awꞈ hpehꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ chaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Oˇ, tiˇ yaꞈ ve iˉ shiˍ maˍ shiˍ nawꞈ laˇ k'o nyi ma sha ve le, awˬ g'aˇ g'a ve hoˉ ceh hk'aw lehˬ hpu g'a tuˬ law k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ nawꞈ a piˇ paˍ k'o nyi ma luˬ ve, ngaˬ ve k'o maˇ g'a caˇ law k'oˆ ve, Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ iˉ shiˍ nawꞈ ve htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ te k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ, iˉ shiˍ miˬ taˇ te caˇ k'oˆ ve leh maˇ heˆ aw, taˇ dawˇ yaꞈ le. Iˉ shiˍ miˬ te leh iˉ shiˍ maˇ nawꞈ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw awˬ g'aˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ choˬ kaˬ lo Haˍbaˍkuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui nyi ma sha jaˇ dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ paˍ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e lehˬ maˇ cawˬ ve law ma leh G'uiˬsha chi chi hk'e ceh kaꞈ awˬ bon maˇ naꞈ laˇ law dawˇ leh, ngaˬ hui nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ taˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve Haˍbaˍkuˆ k'oˆ hk'e le. Nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ teˇ hkeh maˇ cawˬ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve Haˍbaˍkuˆ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ jaˇ lawꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ Haˍbaˍkuˆ yawˇ mawˬ leh G'uiˬsha te tuˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ Haˍbaˍkuˆ yawˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo chaw yaˇ dawˇ maˇ tawˆ ve, kawˆ jaˇ ve, suh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'ehꞈ ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ k'awꞈ g'aˇ leh teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ hpehꞈ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ taˇ hpehꞈ piˇ, ngaˬ hui hpehˇ baˬ tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ, ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ ve taˇ hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la leh ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ jiˆ laˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ moˍ awˬ cuˇ te leh ngaˬ hui bon lawˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw leh bon lawˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la ve law k'o, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ tuˬ maˇ hpehꞈ. Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ hk'aˇ suh maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ hk'oˆ lo maˇ heˆ. Haˍbaˍkuˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh cawˬ ve k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve awˬ g'aˇ lehˬ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve ha lehˬ kuiˬ lehˬ G'uiˬsha yoˬ le. Hpu awˬ meuˍ awˬ meuˍ g'a laˇ k'o ha lehˬ ve k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ k'oˆ ve chi co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, kawˆ jehˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, Haˍbaˍkuˆ G'uiˬsha geh hk'aˇ tawˍ leh maˇ dawˇ tawˆ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te gu a ve yawˇ g'a mawˬ la, g'a shiˍ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ sheˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te ve awˬ hk'aw nyi ma cawˬ ve, awˬ g'aˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, suh ve kaꞈ g'aˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ la ve teˇ htaˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Mehˆ shiˍ hk'oˆ cawˬ la ve, mehˆ shiˍ hk'oˆ hpehꞈ la ve, tawˆ la chehˇ ve pa haˉ teˇ hpaˍ pa taw leh, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ pa taw leh ngaˬ hui nyi ma luˬ leh, G'uiˬsha nyi maˇ mawˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. G'uiˬsha paˇ lo jiˆ loꞈ la loˬ. G'uiˬsha ve hkui sheh paˇ lo boˆ la loˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ naꞈ loˬ. Chi hk'e te htaˇ, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ leh ngaˬ hui hpaw vuiˇ law k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha paˇ lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chiˇ loꞈ la law k'o, ngaˬ hui awˬ to g'aˇ hteꞈ daꞈ kehˬ la leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh kawˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkui sheh paˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'aˇ hteꞈ jiˇ laˬ leh, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ mawˬ la shiˍ la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kanˉ te laˇ. Nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ca maˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, naˬ ve gawˬ ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, suh ve htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ hpaˍ nyi mawˬ la leh na g'a la leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ ve, gu na-e laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi loˍ chehˇ ve nawˬ geh lo hk'a tawˍ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ca caˇ ca dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ shehˍ ciˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ yonˍ ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ htaˇ, nawˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ce yaꞈ la ve maꞈ naˆ shiˍ caˍ piˇ g'a ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ leh, keunˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, kawˆ tuˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ kuˬ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Hehˉ ve k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'awꞈ k'a taˉ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ hk'e k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 234. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 234. Ca mawˬ hk'aw k'o teˇ geh tuˬ hk'a sheˍ.